asim khat ana sei kit tau hitin. Hiche thilsoh jong hi atah a thilsoh mama ahin, kei to vang ahi tapoi, kapa thilto ahin, kaneo lai uva thilsoh khat ana hin, kapa in athusim ahin sei bangin abulpal in vang kamelchih jou tapon, hijongle kahetna khamkham, kahet dan dan a kahin sei ding ahin, nangho jong ngaidan in neitheppi diuvin kahin temme. Tuin thusim ana pan tau hite. Genthei hahsat kana hi jeh uvin chun jingkah nilhah an kihol thu te kahi ta dungjui uva chu kapa jong hi phai langa hin rickshaw tol ding ana che tan. Keiho achate ngailutna jal chun ama jong hi hahsat tah a kihi jeh chun sum holna dia ana hah dungjui a chun ama jong hi phai langa rickshaw tol ding ana che tan. Ache kum a chun ima chu atuh sam pon, asei dan a chu thil dang ho hi jat jat atuh thou in, ahijongle chian sei jouse chu kamelchih tapon, ahinla ama nung asei banga chun chu kathilto lah hi tua che kahin sei hi gimnei kasah pen le kana datmo pen ahi ati. Ama jong hi nikhat hi kei jong rickshaw tol, jingkah a pat kakitho jou in rickshaw kakitol doh in, chuni hi kei a dinga customer hi kamu mong mong pon. Ale customer jong chu nidang le tamtah kamu ji thou in, ahinla chuni hi customer hi kalhom mu lheh in kaloi ho toh te ding. Chuphat na chu kei jong hin kaloi, nilhah langa hi pung 8 pung 9 lah hin mi khat kagatha in kalhun jou ahin kaloi ho hin khat khat akipoh kit uvin atha uvin, amaho chun kangah diu hite, nang ipi nati ding ham ati. Ahinla kei chu kalung oi nailou jeh a chun mi khat mi ni kitha ven tin, aban le kinga tante, inla kiche tante ati, kati in kagel in. Chuphat a ka um um ahile pung 11 ho, 12 lhin ding kon ho hung hitan, gari jong vang chu neokhat vang chu alhom jep tan, rickshaw jong chu um tapon, gari jong chu alhei thou nan hijongle akitam mu jou tapon, khovah toh te dinga. Chua hi numei khat hin chulai a nei hung thah ding atin, amun jong kahe tapon, thahna ding tina jong chu, ahinla chuna acha chu nei hung thah ding atin, chua kei jong hin ama chu kapu in kache lhon tan ahile, ama kathahna ding chu amun chu kalhun lhon lhon in chulai nei khampi in atin la, abana chu lai vah talou ahin. Ahinla kei jong kadat man hoilai mun ahin kati le lai in vang asuvah poi, aban chu hi lai vahna lhang lah chu hi, athim lah chu hi, ti athim lah chu akoi in, ale nang che masa in, kati in. Chujou in sum eipeh in, ole, ole, kho poi, atin ama jong kipat doh in, ache pei pei in, a bag ho chu, a bag sunga chun an chelou hing ho, an kam kopi ho kichoh in. Chuphat in ache tan ahile kei jong nang che masan kati jou in, nang che jou phat kei jong kile nang kati, sum kakilah in, kakilah jou in, chunu chu ama chu ache masa dingin kahin sei tan, chujou phat in ama ache tai. Ache jou a kavet vet ahile lai thina akho kal kal a chun kadat ma tah khat chu, chunu mel chu alim jong chu kamu tapon ahi, athim lah a chun athim pei pei, amang pei pei in, hoilang gei ham jong kahet lou ahitai. Kadat ma thou in asei toh dungjui in agaphai, mul te, kopu te, atiu ham, ipi tiu ham, amaho chu thil ati jong chu, aumdan chu chulai a chu ana tu, kapa bouseh ana tu hilou in, chutobang hi ana tu lah lah jiu dan hi rickshaw tol ho jouse jong hin, jan khanga um sot ho hin ana thil tu ho jat jat ho ana tu ji thou dan u ahin. Kei jong chun chunu chu kavet vet ahile lai thina akho kal a chu amang jel jing in, kei jong kidang kasa mama in kati jan ka rickshaw kahung kihei in kahung lhai pei pei in kalhun lhun a hin an kaneh in kathilto jong chu kagel gel jing, dat ma kasa thou ahi. Chujou a asum manpi jong chu kaskau a chom lang beh a hi kana pukha in, kaga sua le kasum jong chu ima ana um kit pa, thingna nei hi in, kadat ma tah in hiche thilsoh hi kahaimil theilou khat ahi. Sum manpi chu thingna ana kisoh in, ale kei chun la anpi peh na chu sum tahbeh momo nai kati hin, hoitah a kavet hin, ahinla kalhun lhun a kacheck le thingna ana hi in, hitobang thilsoh ho jong hi ana um lah lah jin, hichan chu hitan tin, thusim mol tah a hin seinau, thusim tahbeh chu sorry hijeh a chu, nangho ngai dinga kahin sei ahin, mimo tah a isei nau hijongle, abul a pat neihin ngaipi jiuvin, nachung cheh uva kipa thu kasei uve. Hichan chu hitante, thusim isei nau, aban kit phat le nakimuto kit tau hite.